Hai, nah. Buntu ini. Ado penghasilan. Ini nonton tu lah. Ai, apo aku ngojek bae? Pacak duit Smile. Oh, iyo, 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 iyo. Maju. Maju. Nah. Ai, jangan, oi. Aku nak ke gedung pulo. Mano ojek ini? Bang, stop dulu, Mas. Ngapo? Anak ini. Mano ojek, Bang? Yo, ngapo? Mang, berapo, Mang, ojek, Mang? 50.000 be, Dek. Sampai banyak untuk kau tu. Alangke mahalnyo, Mang. Ah, gilo, 50 besak main tu, kecik lah, 50 tu, oh, 50.000 tu nah, 50.000, limo angko cuman. 10.000, cak mano, Mang? 10.000, pala uwak kau dikit nian mak itu. Jalan kaki be, kau nak dak suruh bapak kau ngojek sini. Beh, ngegas nian, 40.000 nah. Hai dah, daripado aku dak dapat ojekan ini. Lamo aku tarik lah, 40.000 jadilah. Baiklah, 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 baiklah. Ojek. Ai, mano lah ojek ini? Nak cepet, dak apo-apo mahal ini, aku nak temu aku, ai dah. Nah, itu ojek. Pokoknyo harus aku yang naik ojek itu. Mang, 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 stop dulu, Mang. Oh, aku lagi narik ini nih. Nah, dah. Mamang berapo ngojek ke dio, Mang? 40.000, Dek, Dek. Ayo, Mang, cepet lah, Mang. Dikit murah, 40. Oh, lah, ini aduh ngetop ini lah. Ai lah. 40.000, Mang. Ku bayar 100.000, nah, galak dak? Ai, tak besar, 100.000. Eh, apo yang belakang ni? Ambek 100.000. Ya, mahal duo bungkus. Mano, Mang, jadinyo, Mang? Jadinyo apo? Sudahlah, yo. Dek, turun, Dek, Dek. Ai, ini kan Mamang ni. Ini kan dak nyampe jugo. Sama iya dari gratis. Ah, itu mahal. Turun, turun, turun. Tak besar ni. Turun, turun. Naik, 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 naik. Naik, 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 naik. Ayo, ayo. Naik, naik, naik. Ayo, angkat. Dek, tarik tu bentar, Dek. Kemano, Dek? Cepat, Cok, aku. Cok, adek di mano? Di Palembang, Mang. Eh, Palembang di mano lagi? Palembang ni, ni. Ini lah sore pulo. Anterke be, Mang, lagi ku arahke. Oh, ya sudahlah. Oke, aku. Nah, Mang, stop sini be, Mang. Ai, sepi ni, nak ini. Ngapo, oi? Ngomel aku dulu, Mang. Mamang melok aku be, tapi Mamang jangan banyak tanyo. Ai, ngapo, oi, budak ini? Ayo, ayo. Ayo, Mang, melok aku, Mang. Ayo, ayo, melok, ayo, ayo. Eh, kuburan. Ngapo lah tempat kuburan? Tadi lompat cowok, cowok adek. Inilah, Mang, tempat cowok aku, Mang. Cowok aku ni lah mati, Mang. Serius, Dek? Ah, bukan ngomong dari tadi. Adek ni, Mang, bener, lah dak katek lagi. Tadi ngomongnya tuh, dia. Adek ni katek lagi dalam sini, Mang. Sudah, Mang, eh, dadah. Oh iya, mana Mang tadi? Ayo, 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 ayo.